rumah panjai kitai. Ya tabi peninga selamat kitai betemu baru baka selama ga kitai begulai ka sekali tu kita ninga ka tampung jerita empari tempan besi tu lalu ka sekali tu kitai nyau datai ba tusun ti ke 49. Okey. Nyadi cherita tu dilengka ka kitai ba senentang baji seruai rebak bendar amat ngangkat ke bubu rebak. Nya alai lebuh ke ngangkat ke bubu nya tadi dia da baji nyepi utai nya berat amat. Utai nyo sama bela meransang seruai iya ke alai baji nya ngingat ka pemendar sida ke bebunuh ngelaban munsuh suba. Aaa nyau kepuas seduai ke sama-sama nanggung bubu nya tadi nya baru bubu nya perlu terangkat ari dalam ai. Au sepi tak berat amat. Lebuh bubu nya nyu ayan udah nya tadi seduai lalu nilik utai ke dalam bubu dia deh seduai iya tak tepeda ke lelabi deh ulih bubu nya tadi. Lelabi nya agi agi ke kachau deka ngeramak bubu nya deka ngelepas kediri nya kini. Apu genali unggal ku Baji. Nya seduai iya gaga amat meda pemesai lelabi nya tadi. Patut meh bubu tu enda ulih angkat ka aku kediri. Ku reba bejaku sambil ketawa agi gaga ati iya nya tadi. Cepat ku iya tarit ke tebing kin ke. Ngaih ke iya tu ulih merunsai ke bubu ke tu lagi. Pia ku reba nya meseruai baji tali beguai-guai narit bubu nya ke tebing lalu mai iya ngagai tebing ke landai ngambi ke nyamai alai seduai iya ngulih ke lelabi nya. Au sereta datai ba utai ke landai tadi dia seduai lalu ngirit bubu nya ke atas agi ijap bubu nya digaga reba kempis. Enda segala deh. Nya alai ulih alai lelabi nya tama engka sigi ka tuju-tuju iya ke nya kini iya ngaga ijap nya kempis baka nya endang sigi ka ngipa lelabi ka ulih tama ngagai bubu nya tadi. Nya alai ku jerita empa pemesai labi nya tadi kerubung kering iya engka bisi tiga jengkal. Nah bedau agi kapir iya. Bah, keti ke ulih aku nyunggang? Ku Baji nanya Reba. Emm tah, ku Reba nyaut iya. Seduai iya sama ngenung bediri dia tadi sambil berati ke lelabi nya ke agi kachau-kachau dalam bubu nya tadi. Agi ngerumas bubu nya. Laban iya endang sigi ka ngelepas kediri deh labi nya tadi. Eh nadai nya macha bunga pia. Dah jai meh bubu aku nya dikeramak iya. Ba deh nya beh patah lambar bubu ku nya. Tak buntas bubu tu enggau deh nya. Engka nyamai tu ngulih ke lagi ku rebak. Apuh. Sayau bubu deh enggau enti ti deh buntas tua. Ni kapa meh sayau ke nya kan mali ngaga baru dah. Lama agi mumpung pala munsuh ari ke ngaga bubu siti. Pia ku reba ke ketawa weh. Iya ke nyebut nya tadi endang deh kena iya nimbal jaku baji lebuh seduai iya ke ngangkat ke bubu tadi deh. Au ninga nya dia seduai lalu sama ketawa. Udah nya dia reba lalu ngetas kelalin bubu perian nya tadi ari atas. Bubu nya lalu tebuka terumpang teberunsai. Udah bubu nya tadi ridang da buntas seduai iya. Nya baru seduai lalu munuh lelabi nya. Aku negu iko iya lega enggau. Legi enti pala iya ngechul pansut nyadi lalu netak rekung iya ku reba madah ke Baji. Au, au munggal ku Baji. Iya lalu reramang megai duku iya nganti pala lelabi nya ngechul pansut. Au sereta reba Dah ngachuk burit labi entari dia dipala iya lalu pansut dijengau. Baji pelalu enda chechamang sereta lalu nyengka lan ke duku iya ba rekung lelabi nya tadi. Ba penajam duku baji peda kenu rekung lelabi semuti kena putus laban duku baji nya tadi. Nyeh lapa deh kumbai duku aku tu berapa igi pala. Babi udah derepik ku ngena duku ku tunggal. Pia ku Baji madah ke reba. Aaa udah lelabi nya tadi mati dia seduai lalu berunding bekeni seduai iya mai lelabi nya. Ti desan siku enda tentu alah nya lelabi nya bangat bangat besai. Lalu nambah ke nya iya mega licin enda nyamai desan. Pia. Enda unggal, ku Baji. Nuan ngiga kayu enggau wi dulu kena tua ngaling lelabi tu. Aku belanda enggau langku mai ku kin dulu meri manuk. Kai enda aku nya tadi. Endang sigi ke engkani manuk aku nya ke mansa deka ditu pia ku Baji madah ke repa. Aaa pia munggal beri dulu manuk dinya makai alai pia ku reba. Baji perlu guai-guai mansang ngagai langkau umai iya ke nyau dedinga kangau ari endur tampun bubu reba nya tadi. Datai dian Baji lalu guai-guai ngerungi manuk iya makai. Udah nya iya perlu nikal baru ngagai endur reba ke nganti iya. Datai dia peda kenu lelabi nya endang sigi udah ditanchang reba ngena wi. Lalu kayu ke deka dikena seduai iya ngaling lelabi nya pen udah mega besedia ke iya. Udah nya seduai iya pen lalu berengkah mai lelabi nya pulai ke rumah. Tak umbas umbas iya tak umbas diri seduai ku jerita ngaling lelabi nya. Au. Iya meh seduai datai di rumah dia da sida serumah nyebegau meda seduai ke mai lelabi nya tadi. Bisi enda kala meda lelabi ngemesai nya sekeda sida ke dia. Nya alai lemai nya ku jerita lelabi nya lalu kelauk sida lebuh ke makai ba ruai sida empari. Nama da naka meh pengenyang sida sebuat makai lemai nya belauk lelabi ke ulih bubu reba nya tadi. Nyadi malam nya tumu tudah empari tu ninduk diri laban iya ke deka bejalai tumu pagi siti. Sida serumah pan enda mega nunga tauka ngerandau iya laban enda nemu iya ke deka mindah jauh. Nyadi malam nya lebuh iya tinduk dia empari tak bisi mimpi. Mar ku rasa iya semak antu tu dah. Iya asai ka benung mandi ba penaik sida. Maya nya asai ke nadai orang enggau iya mandi. Udah iya mandi dia empari lalu deka melit ke sirat iya. Benung ke melit ke sirat nya tadi dia iya ninga orang nyapa tunga ngagai ili penaik sida. Iya lalu malik lalu tepeda ke siku orang tuai besai amat. Nyau rerigap bejalai mansang ngagai iya. Meda kenyang tadi empari lalu ngenung. Uchu empari ngenti aku enda lama ku apai tuai nya. Aku nemu deka bejalai pegila nya alai aku enggai enda ngerandau di dulu uchu ku apai tuai nya. Seduai empari pen lalu sama duduk dia lalu berandau deh nya. Taja pa apai tuai nya tadi tak baka ke ngelala empari amat amat. Tang pari asai kena kala meda orang nya iya. Baka tau tu ucok. Nyadi nuan ke deka mindah pagila? Ku apai tuai nya nanya iya. Em nyadi agi ti utai nadai nanggul aku. Ku pari nyaut apai tuai nya tadi. Bah nama ake bisi utai ka padah deka aku? Ku pari nanya iya. Uhh bisi uchu kemari bubu aya direba bisi bulih lelabi besai aman. Ne pia ku apai tuai nya. Uhh au bulih mah ake bisi amat meh utai kudi nya ku Empari. Kati pala iya udah demba kita ga uchu. Enda ku nemu ake. Aku nadai peda pala iya. Tah sapa enda kini bala kami makai pala iya. Ku Empari. Pelaba ku engka bedau pala iya dempa kita uchu. Giga deh pala nya lagi. Tanya ngagai aya deh reba. Ti iya bedau pinta deh pala nya ari iya. Padah ke nuan bisi guna enggau iya. Udah nuan ngambi pala nya. Sila ke nuan manah manah nya labi nya uchu. Ti nuan bisi tepeda ke batu labuh ari nyawa iya. Simpan uchu. Nya pengaruh mesai diberi aku ke nuan. Nuan udah bisi magang pengaruh kena nuan belaban enggau orang di pantai. Tang ti nuan nyau bebunuh ba ai. Di enda tau enda bisi orang nulung deh. Ti nuan nadai orang nulung uchu tau mati deh uchu derendam orang. Nya alai ti dek ngibun pengaruh aku nya. Dek enda mudah mati laban kami bisi meda dek belama lebuh ke belaban enggau munsuh ba ai. Ngai ke dek enda nemu deh. Lelabi kulih bubu aya dek reba nya nya ulun aku nya uchu. Iya sigi dasuh aku ngayung pengaruh nya ngagai dek. Nyadi aku tu uchu. Raja Genali ke diau ba lubok ari ili rumah kita tu. Nyadi nama aku Beriak diau ba ulak lubok dalam. Raja Genali nguan kaki Wong Giam. Pia ko apai tuai nya madah kediri ngagai Empari lebuh ke berandau enggau iya dalam mimpi. Udah nya, Raja Genali ke benama Beriak nya tadi lalu madah kediri mupuk. Iya lalu betabi enggau Empari. Empari lalu beterima kasih ngagai aki iya Beriak ke udah meri iya pengaruh Batu Genali nya tadi. Lebuh iya dani pagi nya, dia Empari lalu beguai ngagai bilik aya iya reba. Ari maya nya sigi bedau tawa siga. Kira iya benung maya orang ke indu nya deka bepanduk ke lauk meh pagi nya tadi. Datai iya ba pintu aya iya reba dia iya lalu ngangau ari tisi pintu. Aya aya dah dani dah aya pia ku Empari. Maya nya reba nya ka nyagi gali kini tang bini iya. Nya tadi benung kiruh da dapur bisi ninga nyawa orang ngangau tisi mua mua pintu mua ari ruai. Iya lalu mansang ngagai pintu lalu muka tambit pintu peda iya tempari. Ndai deh nya tempari ku ibu iya bini reba nya tadi. Ya aku meh tu ibu ni aya deh. Dah ani iya ku empari nanya ibu iya. Eii udah meh nya angkat tadi dong. Ka nyu bira kini tanah kin ke enda ku nemu bisi nyayan tadi. Bah nama utai ne dom? Ku ibu iya. Nadai ah. Benung berapi deh pia? Ku Empari nanya ibu iya. Eii asi udah mansau anak. Ka manduk lauk deh aku nya tadi. Baru ka netak pala labi aku deh aya deh kemari. Laban pala nya disalai iya ba para deh. Nya ke dasuh iya panduk aku pagi tu. Ooh. Ti pia ibu, anang guai ti. Netak pala labi nya. Pia aku empari madah ke ibu iya bini reba nya tadi. Nai, lapa deh dom? Ku ibu iya. Betul ga maya nya, aya iya reba lalu tama ari tanju bilik lalu peda ke empari benung berandau enggau bini iya ba tengah bilik. Apu deh dom empari bah nama utai deh wat. Tumu amat ga deh tama bilik pagi tu nama bisi utai ku aya iya reba nanya empari nya tadi. Aa nya maya aku ninga ibu nya ka manduk pala labi aku ulih deh kemari. Eii aku ngasuh iya manduk nya pagi tu meda nya tadi nyudah rangkai deh salai aku lemai kemari. Pia ku reba aaa enda iya minta kasih ke seduai aku beri ka aku pala nya iya. Aku bisi guna enggau iya, ku iya. Ninga sida tiga ka bekelukau berandau ba tengah bilik dia dichala lalu angkat ga ari dalam kibung iya. Iya perlu mansang agi sida tiga ke agi dedegi berandau dia tadi. Nama utai uchu? Ku ibu ne ku uhh chala nanya iya. Nadai sigi aku kitu ku ini ka minta ka deka mindah jauh ku tu legi ku Empari nyaut ini ai chala. Pia meh uchu lengau amat aku ila ti nuan lama nadai ayan ku chala ga madah ke Empari. Udah nya tadi iya perlu mansang ngagai dapur. Bini reba lalu nunjuk kepala labi ke baru deka ditetak iya. Pala labi nya sigi udah direndam ba dalam ai nya tadi. Dai bai mudung ti nuan bisi guna enggau nya. Baik nya. Agi mayuh ka tedai ka dipansuh lalu empa kitai kelemai kemari ne pia ku reba. Iya lalu ngambi sereta lalu nyua ka pala labi nya ngagai empari. Udah iya nyambut pala labi nya tadi dia empari lalu nguyang kediri ka pulai. Apu kapa deh pala labi nya adu chau. Kumbai aku nya lalu enggau kami makai ditu da pagi tu. Ku tudah ini ai chala. Enda ini enda ila meh nganti aku dah datai baru ila. Kitai begulai serumpu baru baka kemari baka ngelama tu mih ini. Ku empari iya lalu nyium ini ai chala ba kening. Laban iya sigi siru endar begulai enggau ini iya nya. Nya tudah chara wai nya nyabak da sium pari tadi. Pari pan lalu pansut ari bilik reba lalu pulai ngagai bilik iya empu sambil megai pala labi nya tadi. Iya lalu tama ke bilik peda iya indai iya inya nya benung kekachau deka berenah makai pagi. Nyadi apai iya Bujang Renggan Enda dugau semak kaki kibung. Peda ka empari dia apai anak nya. Ya nama utai bai deh nyadum ku apai iya. Empari enda lalu nyaut iya tekala nya. Iya lalu terus mansang ke dapur lalu ngambi pinggai batu ke diselit ke ba sarang pinggai nya ba tisi dinding. Pala lelabi nya lalu dengkah ke iya ba pinggai nya tadi. Apu nama nya anak dini di bulih utai bansa nya? Ku indai iya ga nanya. Pala labi kemari di indai ambi aku ari aya reba. Pia deh ku Empari madah ke indai iya. Apu kapa deh bangai enchadi ke pala labi nya anak kapa aya deh reba enda makai nya deh. Pia ulih bebuya meh nya mayuh lawa kitai dia ku indai iya. Nyaut empari nya tadi. Eeh ukai kelauk indai lagi deh meda. Enti mimpi aku enda bula. Pia ku empari bejaku. Apai lalu mansang agi dapur kin. Empari lalu ngengkah ke pinggai ke alai pala labi nya tadi ba tisi sida tiga ke deka makai dia. Apai seduai indai lalu sama mansang semak ngagai iya. Laban ke lama udah ngerendam ibu iya bini reba entadi dia deh pala lelapi nya nyau lembut. Taja iya nya udah disalai kenyau ari lemai kemari. Empari perlu nukang ke nyawa lelabi nya ngena jari iya. Terubah asai kena ulih tukang ke iya kitai sama nemu da enti lelabi udah mati. Sigi enda entu ulih tukang ke iya. Au. Laban rang inyu nganchin tauka nyawa inya tadi. Tang nyau ke pepuas empari ke nguji nukang ka nyawa labi ne tadi nya baru iya tebuka sereta nyawa iya nya tebuka dia empari lalu nuang utai ari nyawa nya tadi. Kepuas ka gusak gusak iya nya tadi nya baru tau labuh mutai siti peda ta semeting ninggal pingai. Pingai batu nya tadi deh kalai engkah pala labi nya. Tai chelum sereta licin. Kira mesai buah guli meh mesai utai nya tadi. Tang enda segala ka bunyi-bunyi ngama. Dia empari ada tuchum iya. Apu nama nya dom? Ku indai iya nanya empari. Amat memimpi aku demalam apai indai. Ku empari madah ka apai seduai indai iya. Udah nya empari pan lalu nusi mimpi iya ke betemu enggau beriak. Diau ba ulak lubok dalam Raja Genali mangkang kaki Wong Giam. Udah ninga mimpi Empari nya tadi, naka meh pengaga ati apai seduai indai iya. Inya perlu limpang nyendiaka keduran kena nyambut batu Raja Genali nya tadi. Bujang Rengan pen lalu nangkap manuk siku kena iya miau keduran pagi nya. Sida menyanak ke deka makai pagi nya tadi nyau janggal dulu nya nyau ngetu. Pengawa nya dikereja Bujang Rengan kediri nadai madah ke orang bukai. Ya nyadi peninga tusun ke sekali tu diketu ka aku naka tu dulu tusun ke 49 tu. Ti untung penapat meh empari di apai au. Kai main pemayuh pengaruh udah dikembuan iya diberi aki iya engkalung mayuh nya beri orang panggau mayuh nya. Udah nya agi ga Raja Genali ke benama Beriak nya meri iya pengaruh dikena iya bebunuh enti nyema munsuh nya nyo nama nya ngalun ke ngagai ai neh manah mat pengaruh ke nya neh. Ya angkat tu dulu kitai betemu ka sekali tu lalu kena 21 hari bulan nyin uhh kitai nya ninga ka jerita empari tu ba tusun ti ke 50. Ok beserara dulu kitai mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau aya tungai teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah. kitai. Anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungkat ke adat. Enti tinduk bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tampa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.